Kayat mo ba nga maamuan iti horoskop mo iti daytoy bulan ti Enero? Nalaka lang, damagan tayo daytoy datdatlag nga kaktus. Aris, kanayon mo nga maangot dayta nakabangbangsit nga sangaw mo. Lucky number 35. Malas nga kulay, puraw. Banag nga dapat nga iwasan, mask. Dagitoy matnay, Libra, hangka nga makikuykuyog ti adat ti Joanna. Karkaro tasika kat mabaakan ka. Maapal kan tulaang. Baka pa'y aging bitter ka. Malas nga numero, 69. Malas nga gulay, pareya. Malas nga posisyon, nakakayang. Taurus, iwasam ngagatindar iti bunyag, birthday, ken kasar. Karkaro nuhan ka nga naimbitar. Agdiramus ka, mamintallo iti may sangal daw. Tapno makisayan, dahita kinapuskur ti rupam. Lucky number 24. Capricorn, hangkan nga umas-asa nga dumakelpay ta didim. Bakbakatangkan. Malas nga gamit, bra. Swerte nga makan, pasas. Ken malas nga posisyon, nakapaklob. Gemini, iwasam ti agbado tinangisit, tabaka maitirno di taugalim nga nagpangit. Lucky number 31. Dagitoy matnay Scorpio, nakagugwapo ka, ngam no nabartek ka, manyakis ka. Agtepel ka daytoy nga tawon, han ka nga puros chancing. Malas nga lugar, kulungan. Tapos Cancer, iwasam nga makichismismis, tapumuspuskol ken lumawlawa, tasubil ken niwat mo. Kumpirma ampay ti istorya, santuka ibalita. Swerte nga prutas, singkamas. Swerte nga kulay, aglatlati nga sisim. Leo, hangka nga umas-asa nga dag-aram kanya nga gwapo. No agrup-rupa kamat nga kabalyo. Ti lucky plant mo, grass. Dagti dapat nga iwasam, kumugtar. Dagay mati horoscope da kat Virgo, matebel ka ti may sa Domingo. Malas nga prutas, bayabas. Swerte nga gamit, arinola. No si kamat kat Sagittarius ka, bawas-bawasam ti pagkakuripot mo. Kanayon ka na lang agpapalibre. Hangka pa nga nagbayad di utang mo, agut utang ka manan. Lucky number 56. Swerte ka dahito nga tawon, nga malas di barkadam. Aquarius, hangka unay nga agpuy-puyat. Dumakkel tamatam ti kauuray ti agchat kanyam. Hangkan nga umasa, ada kachat na nga sabali. Lucky number 2. Dagito mo Pisces, wano Pisces. Iwasan nga agur-order ejay online. Nuhaan mo mo't nga kolektaan. Kaasilang dagi online seller nga umas-asa. Dito nga tawon, na pagkamalan ka nga scammer. Lucky color, brown. Lucky number, uto-uto. Iso dayta iti horoscope mo, iti daytoy bulan ti Enero. Urayamanan ti sumaruno.